Amasezerano muto ahari umwijima, oh Yesu urakora, ura ibitangaza kandi ushitsa amasezerano muto ahari umwijima. Haleluya, turaguhaye ikaze Mpwemu Yera. Oreba santa kariya, reka uze utumurikire n'ijambo ryawe, reka uze utumurikire Mpwemu Yera. Oraba santariya, uri umuco ahari umwijima. Turaguhaye ikaze Mpwemu Yera. Ntaba ari jewe, ariko izina ryawe rihabwa icubahiro. Ntaba ari jewe mboneka Data, ariko ugaragare Mwami mu ishengero ryawe, ugaragare ku bantu bawe Data mwiza, utugirire neza Mwami kubw'ijambo ryawe. Ore ya santariya, ndaguhaye icubahiro Mwami, izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe. Ndashimiye Imana ko mpagaraye hano imbere yanyu kuri uno munsi n'ubuntu nagiriwe. Ndashimiye cyane uburongozi, uburyo banyumvira ko ndazi ko ari Imana ibakoresha. Imana ishimwe. Oh haleluya, reka tuje mu ijambo ry'Imana tudatevye. Reka dusome muri Matayo 21, Matayo 21, kuva ku murongo wa mbere gushika kwa gatanu. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Yesu ashika i Yerusalemu ari ku nyana y'indogoba. Bageze hafi y'i Yerusalemu bashikira i Betifage ku musozi wa Elayono. Yesu atuma abigishwa babiri arababarira ati: Mugende muri iriya mihana iri imbere yanyu, muca mubona indogoba iziritseho n'inyana yayo, muziziture muzinzanire. Nihagira ubabaza mumubwire muti: Databuja niwe azigomba, aca azirungika. Ibyo byabayeho ngo ibyavuzwe n'uwavugishwa n'Imana bishike, ngo: Mubwire umukobwa w'i Siyoni muti: Raba, umwami wawe aje kuri wewe, ari umutekerezi, agendera ku ndogoba, mbere ni ku mukangara, inyana y'indogoba. Amen. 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 Imana ihabwa icubahiro. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihabwa icubahiro. Ngo Yesu yarageze hafi, agomba yinjira i Yerusalemu. Ngo bageze hafi i Yerusalemu, Imana ishimwe. Imana ihabwa icubahiro. Bari bageze hafi i Yerusalemu, agomba yinjira i Yerusalemu. Haleluya. Aca yibuka yuko hari ikintu ategerezwa gukora. Amen. N'umunsi nashaka tuganire ku jambo ryitwa, uvuga ati: "Le Seigneur en a besoin." Umwami arazikeneye. Vuga ati: "Umwami arazikeneye." Vuga ati: "Umwami arankeneye." Umwami arankeneye. Haleluya. Umwami arankeneye. Jewe Titina, wewe ku izina ryawe. Imana ihabwe icubahiro. Ngo bageze hafi i Yerusalemu bashikira i Betifage ku musozi wa Elayono. Yesu atuma abigishwa babiri arababarira ati: Nimugende muri ya mihana iri imbere yanyu, muca mubona indogoba iziritseho n'inyana yayo, muziziture muzinzanire. Nihagira ubaza mumubwire muti: Databuja niwe azigomba. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Muri ano majambo, mwene data, ndashaka utahure ko umwami Imana ashaka kwinjira mu gisagara, ashaka kwinjira mu gihugu. Haleluya. Nese ikanguro turimwo sijya turiko turigako? Haleluya. Umwami agomba yinjire mu gisagara, agomba yinjire i Bujumbura, agomba yinjire i Maramvya, ariko aragukeneye. Haleluya, aragukeneye. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Kenshi tubaho twibaza nitwe twenyine dukeneye Imana, tubaho twibaza nitwe dukeneye Imana, ndawukeneye muri ibi, ndawukeneye muri biriya, ariko ndashaka utahure ko umwami Imana aragukeneye. Haleluya. Hari ikintu agomba akore mu Burundi, hari ikintu agomba akore adashobora gukora wewe udaparticipe. Imana ishimwe. Hari ikintu Imana igomba ikore mu Burundi kandi ishaka wewe ko uparticipa. Haleluya, haleluya, haleluya! Shengero ry'Imana, haleluya! Ndasavye mwemuye, ndasavye mwemuye vraiment mfashe kugira ngo dutahure. Sinza kwigisha umwanya munini, ariko ndashaka vraiment naho novuga amajambo make, mwemuye yaduhe gutahura aya majambo mwemuye yampaye. Pardon. Ndiko ndasenga, mbaza Imana ati: "Imana, mbega nkwiye gusubira ku ishengero ryari?" Nari nibarutse kandi ndasa ukuntu numira cyane ku mwana, nguma mbona amenga na kana gato papa kugasiga konyene. Ndavuga: "Mana, ni kihe gihe canje cyo gusubira ku ishengero?" Nari nagiye gusengera ahandi hantu hafi, najanye n'umwana ndamureze. Numva Mpwemu Yera ampaye rino jambo, avuga ati: "Le Seigneur en a besoin." Avuga ati: "Umwami aragukeneye, genda imaramvya, umwami aragukeneye." Imana ihabwa icubahiro. Je mu mutwe nari nzi hariho Fara, hariho nde, hariho Medi, hariho. Imana ishimwe. Mu mutwe umuntu aba abona ko hari abandi bahari, ariko Imana yambwira ati: "Tina, genda." Haleluya! Kuko umwami aragukeneye. Mwene data, wowe urisa, nta muntu n'umwe ahwanye nawe, nta muntu n'umwe afise icyo Imana yagushizemwo. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Imana iragukeneye ngo ukorane nayo. Haleluya, haleluya! Va mu kwiganyira, va mu vyawe, va mu kwiraba, uvuga ati: "Umwami, sinarinzi kumbe ko nanje unkeneye." Haleluya! Numva ikigumbagumba, sinzi impamvu. Uravuga: "Mana, sinarinzi." Ndavuga: "Mana, sinarinzi ko unkeneye à ce point, nanibaza ko hariho abandi." Imana ihabwa icubahiro. Haleluya, haleluya! Ndiko ndavugana n'umuntu uno munsi, wumve ko le Seigneur a besoin de toi. Umwami arakugomba, umwami arakugomba, ariko araguhamagara, arakugomba. Haleluya, haleluya! Ijambo ry'Imana munsi havuga ngo ivyo yabikoze. Haleluya! Ngo ivyo vyabayeho ngo ivyavuzwe n'uwavugishwa n'Imana bishike. Haleluya! Ivyo vyabayeho ngo ivyavuzwe n'uwavugishwa n'Imana bishike. Mu gifaransa bakivuga gute? 21:4 havuga ngo: "Or ceci arriva afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par le prophète." Bene data, niki umuvugishwa w'Imana yavuze kuri rino shengero? Niki Imana yavuze kuri rino shengero? Bene data, niki yavuze ku buzima bwawe? Haleluya! Mbega ikanguro ntiryavuzwe? Mbega ntivyavuzwe ko wewe uzohaguruka? Erega iyo bavuze ko Uburundi buzohaguruka, ko abajene bazohaguruka, wibagira ko ari wewe, ni wewe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Va mu kivunga, hariho ikintu cavuzwe. Haleluya! Kandi Imana ntigiye gushitsa ikanguro idashikanye icavuzwe yuko wewe nanje tugiye gukoreshwa. Haleluya! Yuko wewe nanje tugiye kwinjirana n'umwami ngo dukore ivy'ubuhizi. Imana ihabwa icubahiro. Ati ibyo byashitse kugira ngo icyavuzwe n'umugisha w'Imana gishike. Haleluya, haleluya! Ndabasabye mwiyumvire Yesu agomba ashike i Yerusalemu, acayibuka ko hari ikintu cyavugishijwe, acayibuka ko hari ubuvugisho ategerezwa. Yesu yari umuntu akunda kugenda n'amaguru. Iby'ivyubahiro ntumubwire, kuko kwinjira Yerusalemu kujya kuntu yinjiye ari kuri âne, ari ku ndogoba, ngo niko n'abandi bami bagira kera. Iyo umwami yaronse intsinzi, binjira bari ku mafarasi, abantu bakabasasira ibintu, bakabaha ivyubahiro. Ariko Yesu yafashe indogoba. Yari gushobora kwinjira Yerusalemu wenyene. Bene data, hari umuntu ariko aranyumva? Yari gushobora kwinjira Yerusalemu wenyene akagusiga. Yari gushobora kwinjira Yerusalemu wenyene atabanje kuziturisha indogoba ziraho zari mu mihana. Haleluya, haleluya! Ariko aravuga ati hari icyavugishijwe, hari. Hari icyavugishijwe, mwene data, yuko ugiye kwinjirana n'umwami muri rino kanguro. Umwami ntagusiga, ntagusiga. Haleluya, ntagusiga. Imana ihabwa icubahiro. Arakuzitura kugira ngo mwinjirane. Haleluya, arakuzitura kugira ngo mwinjirane i Yerusalemu, kugira ngo mwinjirane muri ibyo bikorwa by'ikanguro. Imana ihabwa icubahiro. Arakuzitura muri izo ndwara, arakuzitura muri ibyo bikuboshe, muri iyo migozi y'impwemu ikuboshe. Haleluya, muri ubwo buzima bukuboshe, muri ibyo byitwazo bikuboshe, arakuzitura, arakuzitura. Haleluya, kuko aragukeneye, aragukeneye. En fait, wumve ko agukeneye, aragukeneye, aragukeneye. Icyo gikorwa ntashobora kugikora sans toi, ntashobora kugikora atawewe. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka umwami yinjirane natwe by'ukuri. Vuga ati: "Imana, ntusige, ntusige." Namba warabohoye indogoba nk'uko byari byavugishijwe, utwo tudogoba twari tuboheye ahantu, namba waratubohoye, nanjye mbohora tujane, mbohora tujane muri ibyo bikorwa, kuko urankeneye. Haleluya, urankeneye. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Icyo gihe mbwiwe ayo majambo, naraba agakobwa kanje kariko kararira, nkavuga ati: "Burya umwami arankeneye." Kandi ntagusaba uruhusha. Igihe Yesu yatuma kuzitura zirya ndogoba, nta bintu vy'impusha. Murabona ko ata bintu vy'impusha. Nico gituma kenshi Yesu azitura abagore, abagabo bagasigara bashwana, azitura abagabo, abagore bagashwana. Kweki? Ntasaba uruhusha. Haleluya, iyo umwami agukeneye ntasaba uruhusha, ntasaba uruhusha. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Ubwire ivyo bigufatira ati: "Burya umwami arankeneye, umwami arankeneye." Haleluya, singuma mbohewe hano hantu, umwami arankeneye. Tugiye gukora iby'ubuhizi. Haleluya, haleluya. Bene data, Imana ishimwe. Yesu akuziture muri ibyo urimo, akuziture, akuziture, kuko aragukeneye. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Bene data, turakeneye gukorana n'Imana, turakeneye gukorana n'Imana kino gihe. Je nguma numva amenga ibihe biratujanye. Sinzi ko ari gusaza, nguma numva amenga ibihe byamperanye. Ni ukuri si pardon, ariko mbwira kamera ati: "Je sinzi ko ari imyaka yambanye myinshi, ariko nguma numva amenga Yesu azoza ejo." Imana ishimwe, araje. Mpora ndaha umwana wanje ahabwa ati: "We, sinzi kuzokura, sinzi kuzokura." Azoba yaje kumbure. Imana ishimwe, Yesu araje vuba, Yesu araje vuba. Dukorane nawe, bene data, kuko abantu bazoja mu mahonero bazobabara. Hari ibimenyetso Imana imaze kunyereka ubwanjye, kandi igakoresha jewe nyene kugira ngo numve umubabaro wabyo. Imana ishimwe. Umwaka utanguye, ndibuka nari inda nini ikuze, ca mvyuka biranka ko mvyuka, ndahindukira numva menga Carmele yansize. Carmele, umugabo wanje batamuzi, sinzi ko mu kumwubaha nkwiye kumwita umufasha wanje, umunega, umushinga ntahe wanje. Haleluya, umushinga ntahe wanje, numva menga yansize. Ndahindukira, ndiko ndagwana n'ikirere, kirere tweko turagwana naco mu mutima. Bene data, numva agahinda ntashobora no gusigura. Imana iramfasha, ico kirere ndaciyaka, ndamusanga iruhande, ndavuga: "Yo Yesu, ntiwaje, urakoze." Hama kuriya ntajya muri veille, baca bambwira yuko, baca bambwira irya thème ya moisson. Yego, année de la moisson des âmes perdues. Imana ishimwe, kari igihe cyo kwimbura imitima yatakaye. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Navuze ati: "Imana, urakoze." Ubu mbonye umuntu ariko arahona, bene data, numva ubwoba, numva umubabaro nanje ubwanje. Kera sinahora nsenga ngo: "Yesu, ntuzonsige." Iryo sengesho nagira n'iryo abantu vraiment batizera. Mvuga: "Mana, ntusige, ntusange nashwanye n'umugabo, ntusange nakariye abana, ntusange nakariye abana." Mvuga: "Mwami, ntusige." Igihe cyose nguma niyeze ko mvuga ati: "Ntusige." Numva menga araje. Haleluya, haleluya. Bene data, turakeneye kwitegura gukorana n'umwami. Nta gihe gisigaje. Ntimurindire amasezerano y'amazu, amasezerano y'abagabo n'abagore. Kora. Haleluya! Kora, Imana ishimwe. Nta mwanya dufise wo guta, bene data. Narababwiye, Umwami je yarabimbwiye ku giti canje, nibaza ko yabibwiye benshi. Turi abakozi bo ku isaha ya nyuma, nta gihe gihari. Umwami aradukeneye kuko hari abantu benshi bariko barahona. Yesu naturungike tubaziture. Imana ishimwe, baraboshwe. Haleluya, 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 haleluya! Yesu yagiye gukora iki i Yerusalemu? Yesu yagiye gukora iki i Yerusalemu? Uravye neza, yashitse ashyira ibintu ku rutonde, aja mu ngoro y'Imana, asambagura ibintu byose bari bashizeyo, ashyiraho urutonde. Ni igihe cyo kwitega gukorana n'Umwami ibyo abandi batokora. Dukunda ibintu biduha icubahiro, dukunda kuvuga amajambo atuma abantu batuvuga bati: "Tina, wigishe neza, uvuga amajambo, uvuga uciye bugufi." Sha, nta guca bugufi na gute mfisi, ni Imana yonyene ishobora kukuma. Imana ishimwe. Numva mvuga ati: "Imana, ndagusabye umfashe nshobore kuvuga n'ikintu cobabaza abantu ariko kikabakiza." Ubu turondera ivyubahiro by'abantu, ariko Yesu yagiye Yerusalemu aramenagura ibintu, aramenagura ibintu, arasambagura ibintu. Haleluya, haleluya! Yesu ashaka kwinjira muri quartier iwanyu adatinya yuko udatinya wowe, adatinya kugukoresha ibintu bituma abantu bakwanga. Imana ishimwe, Imana ishimwe, haleluya! Arashaka gukorana n'abantu bashize amanga. Imana ishimwe, haleluya! Za ndogoba zigeze i Yerusalemu, nta makuru yazo dusaba kumva. Hari amakuru y'indogoba mwabasuye kumva? Ehe, Yesu atanguye gukora, nta muntu asubira kukubona, bene data. Iyo yinjiye atanguye gukora, niwe wenyene asigara avugwa, niwe wenyene asigara avugwa. Haleluya! Reka bivugwe ko Yesu aganje. Haleluya! Reka bivugwe ko Yesu aganje, mwene data. Imana ishimwe. Twitegure gukorana n'Umwami. Peter yarahagaraye ngaha, Diacre Peter yarahagaranye ngaha, ariko aravuga yuko turi abantu mu bantu ba mbere, sinzi ko ari wakivuze, bazoja mu bihugu by'Abarabu bakavuga ubutumwa ata abandi bigeze kubikora, badatinya. Abivuze mvye, Imana nizere ko bataza bagihamwa, bagiturigwa hamwe nyene. Wiyumvira: Eske data vy'ukuri bovuga ati: "Reka turungike abakozi b'Imana mu Bwarabu," nokiriza mama, nokiriza? Sinibaza, bene data. Nukuri twisengere, twisengere. Hariyo ahantu tutaragera gukorera Umwami. Imana ishimwe. Bavuga ngo, ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Murahiriwe niyo babavuma, bakavuga nabi, bakabatera amaguru kubw'izina ryanje." Ariko n'umunsi dushaka ivyubahiro. Ndabesha? Iyo mbonye umuntu ariko aravumwa kubw'izina ry'Uhoraho, ndamwamviya, numva ndamwamviya, mvuga: "Yo, warahiriwe sha wowe, basi urageze kuri urwo rwo gutsukwa kubw'izina ry'Uhoraho." Imana ishimwe, haleluya! Yesu ashaka gukorana nawe, ashaka kwinjira i Yerusalemu, ashaka kwinjira mu Burundi, ashaka kwinjira mu muryango wawe. Aragukeneye kugira mwinjirane. Imana ishimwe. Aragukeneye kugira ngo mwinjirane nk'uko byavugishijwe n'umuvugisho. Imana ishimwe. Nk'uko byavugishijwe, utegerezwa guparticipa mu ikanguro, utegerezwa guparticipa. Haleluya, Imana ishimwe. Reka dusome muri Samuel wa mbere, umurongo wa 3, kuva ku gice ca mbere. Nibaza ko tuza turasimba kubw'umwanya. Samuel wa mbere, igice ca 3. Igice ca 3, kuva ku murongo wa mbere, muramanuka gato. Umutwe w'ijambo uvuga ngo: Ihamagarwa rya Samweli. Uwo mwana Samweli yakorera Uhoraho imbere ya Eli. Kandi muri iyo minsi ijambo ry'Uhoraho ryari risigaye ari imboneka rimwe, nta kwerekwa nawe kwari kukiriho cane. Ico gihe Eli yaratanguye guhuma, asigaye ahwihwisha gusa. Umunsi uri izina, yiryamiye ku buriri bwiwe, itara ry'Imana ritarazima, Samweli nawe aryamye mu rusengero rw'Uhoraho aho isanduku y'Imana iba. Uhoraho ahamagara Samweli, nawe ati: "Sabwe." Araheza arirukanga aja iyo Eli ari, aramubwira ati: "Ndaje, nditavye." Eli ati: "Eka singuhamagaye, subira kuryama." Kuko nuko aragenda araryama. Uhoraho yongera. Uguhamagara ati: "Samweli." Nuko Samweli aravyuka, aja iyo Eli ari, ati: "Ndaje, nditavye." Nawe ati: "Eka, singuhamagaye, mwananje, subira kuryama." Maze Samweli ntiyari bwamenye Uhoraho canke ngo ahishurirwe ijambo ryiwe. Mwumva ico kintu, ngo Samweli ngo ntiyari bwamenye Uhoraho ngo canke ahishurirwe ijambo ryiwe, ariko nticabuza ko yari mu ngoro y'Imana, nticabuza ko ku murongo wa mbere bavuga ngo le jeune Samuel était au service de l'Éternel devant Eli. Imana ishimwe. Yari mu gikorwa c'Imana, ariko ataramenya Imana, ataranahishurwa n'ijambo ryayo. Imana ishimwe. Nimumva kumenga ni ibintu bidafatanye. Haleluya. Nuko Uhoraho yongera guhamagara Samweli ubwira gatatu, aravuga, arabyuka, aja iyo Eli ari, ati: "Ndaje, nditavye." Maze Eli aca amenya ko ari Uhoraho ahamagara uwo mwana. Niko kubarira Samweli ati: "Genda, subira kuryama, maze niyongera kuguhamagara uheze umwitabe uti: 'Uhoraho nuvuge, kuko umusavyi wawe nteze amatwi.'" Nuko Samweli Murakoze, pastor. Mwasubiramo ako nyene ka nyuma, murongo w'10. W'9. 9, ego. Niko kubarira Samweli ati: "Genda, subira kuryama, maze niyongera kuguhamagara uheze umwitabe uti: 'Uhoraho nuvuge, kuko umusavyi wawe nteze amatwi.'" Amen. Amen. Imana ihabwe icubahiro. Ndashaka vraiment turi akana kantu ka Samuel. Nako ndavuga ko vraiment ukuntu dukora hari ahantu tutaragera, bene data. Imana ishimwe. Yesu arashaka gukorana natwe, ariko turakeneye kwiga no kwigishwa. Imana ihabwe icubahiro, Imana ihabwe icubahiro. Nariko ndasoma no majambo, ndaba ukuntu Samuel yari mu ngoro y'Uhoraho. Ijambo ry'Imana riprécisa ko yakorera umwami, yakorera Imana imbere ya Eli, ariko ntabwo yari azi Imana. Naco gituma igihe Imana yahamagara yagiye kwitaba Eli. Ndiko ndasoma aya majambo, numvise mu mutima ngo gushika uno munsi hariyo abantu bakicitaba abantu, hariyo abantu bakicitaba abantu kuko ntibazi Imana. Imana ishimwe. Murazi ko umuntu ashobora kuba akana keza, akana keza cyane, ata muntu akora nkawe mu ishengero, ata muntu yitaba nkawe, ata muntu aprotokora nkawe, ariko atazi Imana. Murabizi. Imana ishimwe. Akaba yitaba abantu kuko n'umuntu akundana, n'umuntu aciye bugufi, ariko atazi ijwi ry'Imana. Imana ishimwe, Imana ihabwa icubahiro. Mama yariko aradusengera avuga ngo kandi amaze iminsi icyo kintu, mama, umaze iminsi ukivuga. Ndashobora, mama, gushingira intahe ko kuva umunsi wadusengeye hariyo ukuntu mu mutima igihe cyose nibajije ikintu nama numva inyishu. Waradusengeye ngo Imana ngo ibahe kumva ijwi ryayo. Nivyo, biramaze igihe, si n'umunsi honyine yabivuze. Igihe naragisenga, ndavuga: "Mana, nanjye ndashaka kumva igihe cyose ijwi ryawe." Hari igihe nibaza ikintu mu mutima nkaza numva ubwo nyene inyishu. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga Eli yamubwiye ati ngo uvuge, witaba, uvuga ati ngo: "Vuga, mwami," ngo kuko umusavyi wawe agize iki? Ateze amatwi. Kuko en fait ni "car ton serviteur écoute". Vuga, kuko ni kuvuga ko Imana ntiyari gushobora kuvuga iyo atatega amatwi. Hari igihe tuvuga ngo Imana ntivuga, ariko ni kuriya tutateze amatwi ngo twumvirize. Imana ishimwe. Hariho condition yo kumva Imana, ni uko wumviriza. Kumviriza, ntiwumve kumviriza gusa nkuko no kumviriza umuntu ari iruhande yanje. Kumviriza bifatanya na attitude yo kumva ko witeze kumvira. Imana ishimwe. Kumviriza Imana bifatanya no kwitega kumvira. Imana ntita ijambo ryayo uko oye. Imana ni umwami w'abami, bene data. Ntita ijambo ryayo uko oye ngo mvugishe nujya, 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 nujya. Imana ishimwe. Ndazi ko hari ibintu Imana itomvugishako kuko izi ko siniteguriye kumvira aho hantu. Haleluya. Yambwiye ati: "Genda uvuge ati: 'Vuga, mwami, kuko umusavyi wawe abangiriye ugutwi.'" Niko bavuga, pastor, abangiriye ugutwi, kuko umusavyi wawe yiteze kumva, yiteze kumvira. Imana ishimwe. Bene data, nashaka kubwira yuko uko wokoreshwa n'Imana kose, udakoze nk'uko umwami yakubwiye, uzoba uri kurondera icubahiro c'iwawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ukora ivyo yigeneye arondera icubahiro ciwe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ntidushobora gukorana n'Imana tutamenyereye kumvira. Kuyumviriza no kumva ijwi ryayo. Imana ishimwe. Tuzoba turiko turondera ivy'iwacu, tuzoba turiko turondera icubahiro cacu. Haleluya, haleluya. Haya majambo ariko ndasoma mu Vyakozwe n'Intumwa, mbona Paul agenda kuvuga ubutumwa ari kumwe na Timote, araca muri Aziya. Imana iramubuza ati: "Ntuvuge ubutumwa muri Aziya." Aca ahandi, yiyumvira ahandi, abwira no. Ariko ijambo ry'Imana ntiribuza ko rivuze ngo: "Genda mubwire ubutumwa ivyaremwe byose." Ariko Imana iramubuza, aba iramubuza na bariya, iramubwira ati: "Genda i Makedoniya." Imana ishimwe. Muriko muranyumva, bene data? Ntidushobora gukorana n'Imana tutize kuyumva no kwitega kuyumvira. Haleluya. Abantu twama turi pressés, turi pressés, turi pressés, turihuta rwose, nta mwanya dufise wo kumviriza. Ariko kumviriza nivyo bizotuma ukora ico umwami we ashaka. Wokora igikorwa kimwe kiva ku mwami ako wokora 10 witumye. Mwene data, Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Twige gutuza, ubwira Imana: "Mana, nditeze kukumva no kukumvira." Ariko ndatangaza na Daniel, mumbabare sinasuye gusoma kubwo umwanya, ndazi ko muza kuntahura. Daniyeli, umwami w'ico gihe, yarose indoto ziramuzazanira, acatuma abakamenyi bose, aravuga ati: "Mutegereza kuzimbwira icya mbere izo ndoto narose, kandi muzinsigurira. Bitabaye uko, murapfa mwese, turabica mwese." Imana ishima, Imana idutabare. Ahubwo hama Daniyeli avyumvise babimubwiye, yatumye Ajok, mbega yitwa gute uwo muntu? Yatumye umuntu amushikira ku mwami, aramubwira ati: "Umwami naduha umwanya." Imana ishimwe. Naduha umwanya. Murumva, Daniyeli yagomba apfe, ariko yarasabye umwanya wo kumviriza Imana, yarasabye umwanya wo gusenga. Ntiyaciye avuga ati: "Mana, bikorore kino gihe nyene, bikorore uno mwanya nyene, uno munota nyene, utavuze nta kundi, turapfuye." Yavuze ati: "Mudusabire umwanya di, mudusabire umwanya dusenge, twumvirize Imana. Kumva irashobora kutubwira ico umwami yarose, itubwire n'insiguro zayo." Haleluya. Nta kireguzo dufise. Namba waragomba yicwe, yarasabye umwanya kugira ngo ashobore kumva. Wewe hari kiriko kirakwihutisha? Imana ishimwe. Urakeneye gutuza, ukicara, ukavuga ati: "Imana, aho ushaka gutabara umuryango wanje, mbwira mpere kurinde, ndamubwire gute?" Imana ihabwe icubahiro. Namba ushaka ko nja maramvya, ukeneye mpere kurinde, mpere kuki? Haleluya. Turakeneye gutuza kugira ngo Imana ikorane natwe kuco yatubwiye. Haleluya, haleluya. Umwami aragukeneye, umwami aragukeneye. Mbwira mugenzi wacu: "Umwami aragukeneye, umwami aragukeneye." Ntumutere intege, mubwire n'inkomezi ati: "Umwami burya aragukeneye." Va mu vyitwazo, eh? Aragukeneye. Haleluya. Umwami aragukeneye, umwami aragukeneye, umwami arankeneye. Haleluya. Agomba nkoreshe. Je nditeguriye vraiment gukoreshwa n'Imana nk'uko vyavugishijwe. Haleluya. Nk'uko umuvyeyi yabitubwiye kenshi ko tuzokoreshwa n'Imana, ko Imana izodukoresha muri ino kanguro. Imana ntizonsiga. Namubwiye: "Imana, niho ndi, urankeneye kandi uzojana nanje nk'uko vyavugishijwe." Haleluya. Haguruka dusenge, uvuga ati: "Mwami, urankeneye, ndakeneye ko unzitura." Murarushe, bene data? Murarushe? Aho nyene vuga ati: "Iyo migozi, ivyo nyene bimboheye kuri izo ntebe bimveko mu izina rya Yesu." Haleluya. Izo ntege nke zikurekura mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro, Imana ihabwe icubahiro. Ndashaka ko usenga mu mutima wavuga ati: "Imana, ndagusabye nzitura ahantu hose nabohewe." Reka bari dufashe gatoyi mu karirimbo. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro. Ni wowe uzi ibikuboshe, ni wowe uzi aho uzirikiwe. Imana ishimwe. Ndiko ndabesha? Ndiko ndabesha? Imana ishimwe. Ni wowe uzi ikikuziritse, ni wowe uzi abakubuza kuja kuvuga ubutumwa, ni wowe uzi ivyakuzivye umunwa. Uravuga ati: "Umwami arankeneye, ntimushobora kumbuza kuvuga." Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro.